Ih, ini bocah memainnya pada di tengah jalan aja, ngeribetin orang lewat. Ih, itu lagi memain apaan lagi tuh biji dadu-adu begitu. Ngeliatnya gue lelinu. Ih, woi bocah, lu main apa itu? Main lato-lato, Pak RT. Lato-lato. Mainan apa lagi? Ah, zaman gue mah kagak ada biji dadu-adu. Ih. Aduh, urusan bisa. Ah. Ah, bos, gua ngasuh dulu lah. Aduh, ngadem. Pas lagi cuacanya lagi begini lah. Aduh. Ah. Bah, kalau cuaca begini, aduh, bawahnya ngantuk. Aduh. Aduh, ngasuh dulu dah. Aduh. Aduh. Ah. Suara apa lagi itu? Duh. Mah, apa kali ini suara? Ih. Waduh, gua mah kirain gua mah suara apa gitu. Ini bocah ngeganggu gua tidur aja, di. Gua mah. Itu lu main apa lagi ngeberisikin di sini? Hoi. Pergi lo. Aduh. Ganggu aja, di. Nggak boleh gua seneng, baru istirahat doang nggak. Main di sono, nggak di sini, mainannya kayak begitu. Ganggu aja. Mana biji adu-adu. Siapa kali itu yang ngebikin mainan kayak begitu? Orang mah kalau ngebikin mainan yang anggap bagusan apa? Congklak. Tuh. Ih, congklak kan nggak ada suaranya. Kalau itu makanya ngeganggu jasa itu. Ih, nyotin bocah. Nyari, itu nggak ada yang ngeganggu lagi, gua jitak palanya. Duh, istirahat lagi dah gua dah. Aduh, lagi ngimpi enak, ada air tuh. Astaga, aduh, lu sih main begini lagi, main begitu lagi, ngeganggu gua tidur. Lu ngapa emang pada main di sini? Emang kagak ada tempat yang lain apa? Ih, gua sama kuping gua dah, gua baru enak-enak tidur, ada lagi haya. Aduh, duitnya teh. Apaan lu? Duit-duit. Buset, udah ngeganggu gua berisik tidur, minta duit tuh. Emang gua baba lu? Ji, wajar ya, teh. Kan kita ngamen. Ngamen? Pan lu ngamen begitu? Setahu gua mah ngamen nih pakai gitar, pakai gendang. Nih lu nih, joget-joget. Tuh baru ngamen. Ngamen kayak begitu biji dadu-adu. Duh, lu mah kagak seni nih. Ini juga seni, teh. Emang gitar sama gendang doang seni. Woi, ini mah orang kebanyakan makan micin kali. Ji, iya kali. Busak bisik aja lu depan gua lu. Katanya emang gua kagak kedengeran kali. Gua mah bukan generasi micin. Gua mah generasi cangkul. Cangkul lu cangkul. Kesana lah, pergilah. Ganggu gua tidur aja lu. Hah, lu baru main segitu aja lu. Tar lu gua bikin yang gede lu. Lu malah lato-latonya kecil. Gua bikin yang gede. Duh, bikin nyari di mana ya? Gua cari dulu dah. Duh. Tuh, gua gak punya. Ih, lu mah pada mainnya punyanya kecil. Tuh gua gede. Tuh. Kan begini dong ya. Tadi gua ngeliat anak kecil kayaknya ke atas-atas. Coba. Ih, pan nggak bisa-bisa. Duh, coba deh gua ngeliat anak kecil dah. Kayak gimana biar ini. Nah. Ih, susah amat. Nah, bocah no. Gua ngeliatin lah, kali gua bisa. Nah. Oh, begitu mainnya. Cih, enak-enak gampang. Cih, dia mah bisa jasa ke atas-atas. Gua mah nggak mau naik-naik ini bola. Wah, ada gedenya doang sih ini. Hah, mainan bikin kesel jasa ini. Tuh. Lah, bikin emosi. Lah, uyang. Aduh, duh, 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 waduh. Bisa nggak sih ledek motor? Dari tadi gue liatin koyak-koyakan aja. Bareng gua ngusul kena jaro sama lu. Ganti rugi lu tukang ojek. Eh, minta ongkosnya. Buset, minta ongkosnya. Uyuhan gua nggak ngusul kena jaro. Minta ongkos, no, rumah gua dekat, udah dikit lagi lah. Tukang ojek suwe. Aduh, gue dimarah-marahin, Mon. Aduh, suwe gue bener. Apaan kali pala gue ketimpa itu? Seh. Lato-lato siapa ini? Gede begini nih, pala benjol. Bisa suwe bener. Huh. Ah. Waduh, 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 buset, remjada. Siapa tuh nimpuk gua? Recetan ini mah tai. Waduh. Lato-lato rupanya. Sundel. Gua santok lu. Nah, udah begini mah nih. Udah gue iket, bungkus-bungkusin. Di lokan masih ada yang ngambilin aja nih jambu. Kabongan. Aduh, aduh, aduh. Sialan. Siapa ini? Apaan lagi nih? Ji. Lato-lato. Siapa? Wah, si nyempil ini. Woi, Waduh, Restio lagi. Marah-marah ini mama gua. Ah, parah ini nih. Gua jelasin. Salah paham lagi. Woi Pil, parah lu nimpa gua. Ceh, cuma cewek lu gua gonceng begitu doang lu. Sampai segitunya nimpa gua dari belakang. Cih, yo, gua juga lagi berak di sono. Ada yang nimpuk gua pakai begituan. Gua sampak lagi mau gua. Eh, kena elu. Cih, maaf dah gua ya. Nih, maafin gua. Ya udah. Ini apa lu lagi dengket? Gua tadi habis berak, Cih. jatuh, belecetan. Tuh, pantat gua tuh. Rem jadi lu ini mah tai. Ih. Iya, tai, gua belum cebok. Eh. Udah kita cari nih yang nimpuk kita, yuk. Emang di mana orangnya? Tadi sih arahnya dari sono. Gua ambil nih buat bukti. Nyotin. Terbengkak sih muka lu itu, yuk. Apalagi muka gua mah. Persakit gua jatuh. Gua pengen nyungsruk begitu. Gua cekek ketemu juga. Woi, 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 woi. Cih. Kayak gua kenal tuh sama lato-lato. Wah, punya dia kali Pil. Wis, enak aja. Juh, gua justru ini mau nanya ini lato-lato siapa? Udah Jo, lu jangan banyak alasan. Lu pasti yang nimpuk gua lagi berak di sono, di kebon. Gua nyautin tuh, gua kaplokin muka lu, ngoncong lu. Cuh. J. Tuh, pakai nyalain gua. Justru gua juga ketimpa tuh sama lato-lato. Zaman gede. Jadi korban gua. Terus ini punya siapa? Lato-lato. Cih. Lah, au, justru tadi gua ketimpa arahnya dari sono. Mendingan kita tanya sama anak kecil di depan, yuk. Ayo dah. Bisa nggak senang jasa kita. Nah, sama gua juga. Rugi Udah, lu gua turun. ketimpa. Ayo, ah. Nah, nih bocil nih. Woi, ini lato-lato punya lu ya? Ji, bukan bang. Itu malah lato-lato gede amat nih. Punya kita mah kecil tuh. Ye. Terus ini punya siapa? Lu jangan pada bohong aja lu sama tua bangka lu untuk gua tempelengin lu satu-satu lu. Punya siapa nih, ngaku nggak lu? Ji, itu mah punya Pak RT. Waduh, punya si RT. Kunyuk bener itu si RT ngeloncong. Woi, paranin yuk. Waduh, Wah, ayo dah, rem jadi ayo lu dah. itu mah. Ayo Jo. Oh. Waduh. RT! T! Lu keluar kagak lu? Gua banggol sama gua lu. Jadi RT sih begitu. Nyawatin. Sapi tuh cengekan. Jih. Hei, apa lu cengekan manggil gua? Ini lato-lato, punya lu kan, Teh? Ngaku dah lu. Cih, cih, iya ini punya gua. Buset. Jada, ini biang keladinya. Udah sabar, sabar, sabar. Ih, sabar gua lagi ngeberak. Ngebengkang badan gua nih, tai. Pada kering. Lah, Di bawah gua. sama, gua juga ketimpa kepala gua. Terus gimana nih? Seh, nggak seneng gua mah. Dulu, dulu. Iya itu, lato-lato punya gua. Pan ada di lu. Terus, ini lu bertiga emosi. Kenapa? Kenapa, kenapa? Jangan belaga sepolos dah lu. Nyewatin jasa. Gua ngojek gara-gara ketimpa lato-lato, nggak dibayar. Coba lu Pil, jelasin no. Nih gua teh lagi berak, ngedungkel badan gua, kena tai. Pelepetan nih bol gua. Belum pada kering kali ini mah. Ngawetin. Si Tio nih lagi nyengket. Ketimpa, nyungsruk ke bawah. Gara-gara ini nih, lato punya lu. RT sih begini nih anak. Waduh. Cih, gua mah kagak tahu. Tadi mau gua buang ke atas saya. Cih, gua mah kagak tahu lu pada kena. Lah, gua mah gak mau tahu. Pokoknya kudu tanggung jawab. Gua kudu dibayar ojek gua nih. Rugi gua begini mah. Kan gua yang tanggung jawab. Udah cepetan daripada ntar digebukin sama dia lu. Cih, Berapa? cepet. Seh, ada jasa. Udah cepetan. Alah. Nih. Nah, begitu ngapa? Kan kalau begini damai jadinya. Iya. Waduh. Si ojol dibagi, Teh. Bagi gua sama, atau gua juga sama ketimpa. Cih, gua mah. Aduh, gua mah. Nih, Nah, kalau begini kan ada mati gua kagak ngedongkol ya. Dah lah. Teh, dia dibagi, gua mana? Gua kan sama nungsep di pun jambu. Sadang ini. Nih. Iya begitu. Makasih nih. Hari ini gue suwe amat ya. Gara-gara lato aja gak. 300 pelocot. Aduh, di semenggah-menggahnya. Aduh, gua mah. Dasar sial tuh lato-lato. Duh.